na pagkahapon, duwang Bicolanong Jóvenes. Pag sinabi mong Jóvenes partner, aki pa. Aki pa. Ang tinamaanin helang na rheumatic heart disease o helang sa puso ang natauan man nin panibagong paglaom. Natauan sinda ning asistensya medical sa tabang yan kan sa tuyang programa asin kang DSWD Bicol. Yan sa istorya ni Aika Ferry. Ang mga anak ang isa sa pinanghuhugutan ng inspirasyon ng mga magulang para mas lalong magsumikap upang mabigyan ng magandang buhay at kinabukasan ang mga anak. Ngunit paano na lamang kung ang iyong pinanghuhugutan ng lakas ay nangihina dahil sa karamdaman? Dito sa bayan ng Uwas Albay, nakilala namin si Nanay Edna na pilit na nilalakasan ng loob para sa 12 taong gulang na anak na si Sheila na mayroong sakit na rheumatic heart disease. Kwento ni Nanay Edna, nung nakaraang taon nila nalaman ang sakit ni Sheila. Ilan sa mga senyales tuwing inaatake ng sakit si Sheila ang labis na pamumutla, pananakit ng dibdib, hirap sa paghinga at panghihina. Sa kabila ng sakit ng bata, porsigido pa rin ito sa pag-aaral na inaalalayan ni Nanay Edna. Isang housewife at laborer naman ang kanyang asawa. Isa sa mga suliranin na kanilang kinakaharap ngayon ang mahal na gamot na iniinom ng bata. Hiling ngayon ni Nanay Edna sa Action Co Center na mabigyan siya ng asistensya medikal sa kanyang bunsong anak. Pagka-find out nga ni ka ito, ma'am, sabi ko, Diyos ko, dahil ko na ang isipon ko talagang warang-wara kami. Naghuna ka ang RH, di baga, kan sa puso. Sobrang, dahil ko na masabi kung ano ang gasto. Nabigyan ng kasagutan ang kahilingan ni Nanay Edna. Bukod sa medikal na asistensya, inabot din namin ang food packs sa pamilya. Salamat sa Ako Bicol, katabang nakasurog pa. Tapos, dako lang pasalamat mi, lalong-lalo na po digdi sa mga tao na igwa man nagtarabang sa kuya. Iyo po, nabakal ko ito, ma'am, kan mga bulong niya. First priority ko ito, ma'am. Talagang bulong niya ang pigbakal. Bukod kay Sheila, nabigyan din ng asistensya medikal ang 12 taong gulang na si Gian na may parehong sakit. Papasalamat po ako kay Kong Elizalde ko. Dakulang pasalamat ko po sa imo dahil po sa tabang nindo po sa ko. May kasabihan nga ni po ining Ako Bicol, nakatabang na makasurog pa po. Talagang sana po dakol pa po kamo matabangan. Lalo na po madam sa Indo po. Dakulang pasasalamat ko po sa Indo dahil nakaabot po kamo digdi sa mo na talaga porsigido kamo na magdigdi para po ma-interview kami. Tanging hiling ng Action Co Center naway gumaling na sina Sheila at Gian sa kanilang sakit at labis ang pagpapasalamat ng aming programa na naging parte sa pagtugtong ng buhay ng mga bata upang maipatuloy ang kanilang pangarap. Ayan partner, dakulang pasasalamat kang duwang ina na igwanin kamatayan an sa indang aki. Garo na feel ko partner sa pagiging ina din na if arog ka to ang sitwasyon kan aki. Ikuruyer ko lang partner, sabi mo, dakulang pasalamat kan duwang ina na may kamatayan an sa indang aki. Na may nagtabang. Yan! Dakulang pasasalamat partner kang duwang ina na may nagtabang sa indang duwang aki na may kamatayan. Correct. Ayan partner. Aram ko bright ka partner kay may intindihan mo. Bako man akong masyado bright, dark ako kung minsan. Minsan dark. Kaya partner, ako dakula man ang pasasalamat ko partner kasi sa paagi kanin sa tuyang programa Actually, kay partner, Congressman Saldi nakakatabang kita. Kaya baga ngani, maski mauran, maski mainit ang panahon, pirmi kitang nai-inspirar na magdigdi sa programa. True. Ninuli aram ta na instrumento kita na partner. ang sa tuya po tabing mga kababayan na nangangaipo kita bang naabot kan tabang kan Ako Bicol Party List. Yan. Naabot kan tabang kan mga insas di gobyerno, kan Action Co Center. Day ulang partner an rayo an panahon mainit man or taguran partner an sa tuyang pagtabang partner permiyaon. Iyan ang mayormenteng intensyon kaya na-conceptualize yung programang ini sa paagi po ni Congressman Saldico. Alright.